Ua fola le tamamatua ua talila na pensiona 5 selau tala le masina. Le leto e sefe o le taulanga o pia molo na tangata. Ina ua faai uputa le fiafiolo nasa soifua fitu tasi tausanga ile aso mua le masina le o kuso. Na savalia ne ai le ala taavale o ile vao le RSA ma le faltupe wati na e pia. E anga i atu ile itui sa sae o le taulanga. O lana sa valinga ile maalu o le fiafi le taulanga na tau sepo eila na la. Ai pipi ia tulo ia te ia li ia to alue fōlinga sa fiaf so soni atu. Peitai, no ese atua li ia ma se ia tuai malana ato sa ile tanga olo na ufuwai. Na wha pisa o matoe o nei lana tingi ato ia te ia. Ka lofa I kampana, paya nipo ngame. Ka masi, pa ulua nea Leilua, ele seke ka uranga mukako. Ai maiso ka kamakua pe o lau fionga. Poi, yo mataki ki wawa pele ko la kufapenga I ka uranga. Ole me monga nga, ele seke ka uranga mukako. O le toe fo il tamale il fale na ia whaafta iaile ave taxi. E ui ina sa le tali tonuina e maua se tutongi o lana taavale. Ai na alo whane, ma momoli ia ilo lātou ainga. Ma avane ai lana whanau le tolu se fuluta lai tutongi ai le ave taavale. O lana moli mau mai, wa le toe sefe le taulanga wa pia mo tangata mātutua pei o ia. Ua amatalo ia I nei le wha moe le Samoa Open Golf Tournament lua oluono. O se tasi o ta milusanga ta polo pitu silio na ta wal Pasifika, mai ua whaatisia ai e tunu ue pe o Fiti, New Zealand, Australia, ma Samoa. O le ta milusanga leo le tausanga e amata I le so lima o kuso ai whaawau, ia le ta longa au tu, I le aso ono, se o I le aso valu le masina le nei mai o lo whaia tauwanga, I le malai ta polo I whaleata, le ufa moe to tele tangata mai mua malangolangoina, ia le nei fo I ta longa. Whailoa le whiunga le Pristenia le Samoa Open Golf Tournament le sunga le ataua isi kuki puni walu. I lana saunoanga autu o le Samoa Open Golf Tournament. I le ngata o le sa ilia leo siompini ai o le whaalaulo atua o Samoa I le lolangi I le atene ina. Tupulanga talavau e fia I le ta longa ta polo. O ia sauno foi o le Samoa Open Golf Tournament ua avea. Ma avanoa ta ue whaali ai le matango fia o Samoa I lana nganuu. Malana tali malo le lei, a ouna I ai le atina ina, ta longa ta polo I tonu o le tunu. Lo wha moe foi, ia avea le nei ta longa ta ua mafsosoani e si iti ai tu lisi, ma le tamau a inga. O sa moe ala I le taunu mai o tangata ta alo, a inga mtangata siasi, ai oe o lo langolangoina mai fafo. E se lau 2 miliona iwa se lau maleluafe, fitu se lau tala, Le tupe am tanga luenga wa tina e ainga maanga fsota I mola na whaaso le tausanga wha al tupe ua savalia nei le lua olua fitu. E au fiaile se lau se 2 miliona, 5 se lau valu se fulua feono se lau tala. Mo le pulenga wa tina e mo tu malo o Samoa. Peitai, o nā tupe, e ese mai le vai ngā tupe mo le toe foi ia onga, ai tu malo ta itasi, na tu whai le tai se lau 5 se fulu tala al tangata nuu. Mai le pepe I le tangata e sili ona matua o lo soifua. I whaamaumaunga o le tai se lau 5 sfutala le na o le whaasoanga o tupe tai tasi tesi ma le valu miliona tala ai tu malo. Na totoe mai le talo le tupe whaasoa mo I tu malo le tausanga wha tupe I lumatu. Ai o mai nei, e iei tangata anu ele I talaina la tau tai se lau 5 sfutala e au fiai ma se vaenga o whanau o lo o I malanga whaavai taimi New Zealand ma Ausitalia. Peitai, ia tātou sa ilinga e le tasi pe lua le tu malo o lo mawai tangata anu o soifua e le italaina la tau ta se lau 5 sfulutala ona o mafua angata tau. E pe o tangata tau tua I tu malo I sawa I o lo nofo le tu maui upolu ona o ngā luenga. O nisi mafua anga o le whaatua I ona amata o ngā luenga le fono whaavai ma o nea I le taimi na fola e whaangata ai le tu whaina o le ta se lau 5 sfulutala ia iuni tolu sfululu olu ono. Ele I mawalama se taunu unga mautua o ofisa o nā fono whaamai. Mo tātou whasilingi ai le tasi o fono whaamai upolu nei. Ua whaamao nia iei fo I ana tangata ele I o atu e tala lātou mea lofa ta I se lau 5 sfulu mai le malo. O le tali mai le nata I te fono o tātou tāu fialo na swafa. O lātou e whai mea whaalongo lava le malo. Mai le to e maua tupe na ua le talaina. Talu o tupe na ua whaonga e whaatino ai le whaangao I o ina o le ofisa e peo na saunual tai fono. Peitai,
O tātou sa ili ai nei se awanoa mai le ofisa sili o le mta ngā luenga o ainga le mta upulea, ma tupe le mta ngā luenga wa uma o na tu mta manga, ma wha aingoa e pei o le taiselau 5 tala a le tangata fsosani mo whana wa onga. O le selau 2 miliona iwa selau ma le luafe fitu selau tala mo le mta ngā luenga o atina enga o ainga ma ngā fsotai, mo lana wha asol tau sanga wha al tupe usavali e nei lu olu fitu, o lo o au fia i to tonu ma tupe mo fono wha awai ai tu malo, e se lau se 2 miliona 5 se lau walu sfulu afe o no se lau tala. Ai o le tasi te simal walu miliona lena to toe mai o le 5 tau sanga mua mua o le porkalame ati na e fono wha awai, o le tupe le nae wha umai le 5 tau sanga. Talu, sa na o le wha tau sanga na uma ile nofo inga taluai. Ai ua mai tau ina fo ia iai tupe o le special account. O le tausanga tolu o le polkalame iai tu malo o lo totoea la tau taivalu sfuluafe ma le tolu sfuluafe. O i tu malo na sa atuaia la tau li poti ma ta atia i lava la tau tupe. Ai mo i tu malo wa umatu i to tonu la tau li poti pe o vai maungatasi lua mo le wha. Wanga wa afoi ona wha amatu ua tu iai le miliona mua mua le la tau 2 miliona tala o le tausanga mua mua. O le tausanga wha al tupe le nei usavalia lua olu fitu. Pei tai. O le au tātou tulilo aina pēr le pūlenga le mtanga luenga o ainga i le fasili. Wha atatau le tai se lau 5 tala tangata nuu o soifua. O le tufa tufanga, ai tu malo lana tasi te 5 miliona. Tala lena totoe mai o le tausanga lona 5 o le nofua inga taluai. O le tala tulilo le mtanga luenga o leo le ua mawolta valenga o ia na tal sanga mai ai le lua su taluai. I se fsosoani mai le lautelo le tunu. Mama moli mai ai fa aftai tele langolango suatu i ngā ruenga whātino. Ina ua toe mawai nei le ta vale Toyota Allion lai seneta si valu tasi. Lena le ipotia wanga o ia. O wha maumaunga a le itula o leo. O le whaingo fie mea uma. O na olfsosoani mai le tunu. Mai la tau na taliane i le whaatala ula na vatu whaalawa i tele. Ma wha aftai atuai i le whaalau tele ina. O lea mana onga o le matanga ruenga ua tāua i le toe mawai o le ta vale. O le whaamalo si awal mtanga luenga o leo ina ia whaawawa i peo na tau malongwane i leo fōlinga wa ai o me tupu e māsalomia le a miotonu. O whaamtalanga na efsosontele i lato suenga. Peitai, o lo whaawau pea suenga i le taavale lea na ngau ia ma toe mawane i ala o le tulafono. Ua toe to ia fo i le mtanga luenga o leo mfalpuipui le alofa mai pea o le malo Australia. E ala i le fale te wai o loa, ma mea whainga aluenga ala mta ngā aluenga. O le fale whaapito o fausia i le lotoa, o le fale a onga o leo i tona i mato. Ma te tala alo i ai le vai so nei o le fionga le palmia. O le a te wai o loa, o wha o ngai ngā aluenga wha leo i teimi, e tali e tuai i me tupu wha fua sei ma le solo le leo lau o nanga wha leo. O wha mawina fo il stau nanga le fionga le minister mta ngā aluenga, le li pāle mia la au le mali e tua plata i vau leo te plata i vau Forsi Schmidt. O tala fia ngai le fale teu o loa i lona tūlanga o iei nei, e ese mai le ofisa au tua mta ngā aluenga. Mo le tali atu i ngā aluenga o me tupu wha fua sei, ma wha mautino ai le wha atinongo le o nanga wha au e mana o mia. Ai o se ngā aluenga wā tangi ai, fo il si tio le no fuanga le a wha atino tuai, le tautua leo mo le tunu. Masanga whaaftai ai le malo Samoa le malo Australia i le whaapaanga ana leo e ala i le sao whaauau ma le fsoso ani mai whaamalo si au i lii matamaita i leo Samoa.